selanjutnya kita masuk ke praktikum ketiga, yaitu manajemen pasukan. Aku kesal dengan jarak Manajemen pasukan yang ini sering detailnya ya. memisahkan kita. Selanjutnya kita pergi ke Hanya bisa kali CPU simulatornya. Selanjutnya kita buat coding, kita pilih compiler dulu, kita buat coding. kesal dengan waktu yang tak pernah berhenti bergerak. Barang sejenak Kita itu sama tertawa selanjutnya kita buat pengulangan untuk ini yaitu sama dengan dari 1 sampai dengan 10. Selanjutnya kita buat cari-carimu. ini Dengarkanlah Sheila on Seven seperti itu. selanjutnya kita buat next. Itu dari lambang dari pengulangannya karena kerja akan selalu terus. Dan tunggulah aku di sana memecahkan celengan rinduku, berpocong dan mengelilingi kota, menikmati surya perlahan menghilang hingga kejamnya waktu menarik paksa dari pelukku. Lalu kita kembali menabung rasa rindu, saling mengirim doa sampai nanti sayangku. Jangan matikan HPmu, kau tahu aku benci khawatir saat Kita compile dulu. mengabari. Setelah di compile kita ke login dari Tanya ku bakal dia yang sering mention-mentionan denganmu di IG. Namun kau selalu meyakinkanku untuk tumbuhkan percaya. Bukan rasa curiga, dan tunggulah aku di sana memecahkan celengan rinduku, ke OS simulator. mengelilingi kota. Kita dapat program analisnya, kita pergi ke FCFS. Ini kita tambahkan dulu ya, klik ini kita tambahkan dulu agar dia ada status ready. Ini kita atur ini terus ada di FCFS. Dari pelukku, lalu kita kembali menabung rasa rindu, saling mengirim doa sampai nanti Kita buat dia sampai ketiga kali itu bang. Kata dia ini P1 nya, kedua dan ketiga. Kita tutup proses ketiga kali. Selanjutnya kita pergi ke yang tampilannya sama ya. Selanjutnya kita ininya kita buat face converse. hingga kita Selanjutnya bertemu. kita face kan ini udah face ya. Selanjutnya kita start. Aku kesal dengan jarak Jadi kita shoot CB di sini. yang sering memisahkan kita, hingga aku hanya bisa berbincang denganmu di WhatsApp. Aku kesal dengan waktu yang tak pernah berhenti bergerak. Nanti kita buat views. Selanjutnya kita buat view process listnya. Aku bisa View apa sih? di tawamu. Dulu view process step. View process stepnya. Cari-carimu, dengarkanlah Sheila on Seven seperti itu. Oh salah ya, bukan gitu juga. Sisiku, View process step. dan tunggulah aku di sana Nah di sini kita bisa melihat, celengan rinduku, berpocong kita bisa melihat waiting time dan average time-nya. menikmati surya perlahan Waiting time-nya itu dari sini yaitu 2,4 dan average time-nya atau rata-rata waktu yang dibutuhkan. dari pelukku. Lalu kita kembali menabung rasa rindu, saling adalah cara, mengirim doa sampai nanti sayangku.